Suam ob tug loj loj no coj los ua koib na. Tseem suam tas zog. Ntxim qab tiag tiag, coj los xyaw qaub kiag xwb ces leeg lub kua txob ib los ib lub kua txob ib los ib daig nqaij, ib daig kua txob ib daig nqaij. Ntxuag xwb na. Ib khob cawv thiab. Peb tuaj txog rau ntawm lub zos ntawm no lawm na, zos dab tsi no ne? Qhab Vias yom. Qhab Vias ces lub no na, Qhab Vias Mees Moj no na. Mees Moj Nas Qhuab ntag na. Dav tshaj plaws li na. Peb sawv daws caij tsheb tuaj nres rau ntawm no. Tseem tos ib tug phooj ywg, ib tug txiv ntxawm tuaj tso mam li coj kev peb ua si na. Ces hais li hais ces yuav pais plob nas rau plob ntses rau puag tim hav zoov dub dub tim no lawm, tim hauv hav tim ntawd lawm. Hav zoov loj dhau thiab lawm. Pos huab zeg niab puag saum ib nta roob xwb na. Tej mus rau puag tim lub zoov dub dub tim no ntawd na. Kab ke ntawd rau puag tod lawm no na. Raws li hais yom, muaj tus dej loj loj tawm tod los na, vim lub roob tod rau puag pem lawm. Npaj siab saib na. Peb yuav tuaj mus plob hav zoov na, pem tsham na, pem noj ntses na, peb txoj kev ib nyuag phem zog lawm. Tab tom tuaj nrad tuaj, kuv twb ho tuaj ua ntej dhau rau pem no lawm. Qhov no ntu no phem tas zog lawm. Kev ces pob zeb loj heev na. Xav tias yuav nqa khub mus rau kom tau txaus nqa los no na. Mam caj lus tsav mus na. Mus kom txhob mob pob rau qhob na, txhob mob ntshav siab thiab na. Kev phem tas zog na, maj mam na. Nqis cab lawm xwb. Khoom poob lawm thiab. Maj mam na. Maj mam na. Kev phem tas zog. Maj mam na. Txoj kev no phem tas zog na. Nqa ua nra ua ris, tseem tab tom nqa khoom yuav mus rau ntses xwb no na. Yus nqis hav tiag tiag thiab lawm sab nraum no. Ua tas nce sab nraud tuaj txog sab nraum no ces nqis hav tiag tiag li thiab lauj. Kav kev tsham zoo tsham tsuag. Nruab no nruab haus nyob rau nruab zoov nruab tsuag ces tuaj mus cov kev zoo li no xwb na. Yog tias xav tau noj thiab xav pom thiab xav mus kom saib thiab ntsib kiag no ces yuav tsum taug cov kev zoo li no xwb ntag na. Sab tiag tiag li lauj, kev phem mas phem tiag tiag li lauj. Txoj kev zoo li no xwb. Sab tiag tiag li lauj. Puas sab thiab? Tuaj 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 sab tas li ntawd na. Ib yam tab tom tuaj txog puag pem na. Kev phem dhau lawm, maj mam na. Tuaj txog chaw yuav ntaus ntses na, tseem tab tom tuaj kho vas ntsuag qees, yuav npaj mus ntaus ntses. Tam sim no twb yog 5 moos lawm na, 5 moos, 6 moos tam sim no lawm na. Yuav mus kho luaj tsuag tsuag nram no tso, yuav kho me ntsis chaw pw thiab. Ib leeg yuav npaj pem ntov ob tug ntses coj los ua hmo. Tshaib plab kawg lawm, tuaj ib hnub tav no tau noj su li lawm. Twb yog 6 moos tsaus ntuj lawm na tam sim no na. Npaj ib pliag peb yuav los noj hmo rau ntawm no na, thiab peb yuav pw rau thaj tsam ntawm no na. Tus hav dej nyob rau nram hav nrad na, tus hav dej na, hav dej nyob nram hav nrad lawm. Ntaus ntses lawm ntag na. Lub sij hawm no tab tom 6 moos yuav tsaus ntuj, hnub liab pliv puag tim npoo ntuj lawm na. Peb ntaus ntses kiag lawm. Hnub no yog hnub tim, hnub no yog vas thib 26 na. Tsis laib ntses li. 26 lub 10 hli 2018 na. Peb tuaj ua si nyob rau ntawm tus dej no, ua dej Nab Hoos no na. Dej Nab Hoos yog tus dej uas txwj dej laus na, yeej muab ntses rau no na. Ntses mas coob heev na. Tus npaj ntaus tam sim no lawm ntag na. Ntaus thiab peb yuav ntaus nce dej no puag pem na, puag pem tus dej ntws los puag pem na. Dab laug, dab laug no tab tom yuav npaj ntaus kiag tam sim no ntag na. Saib na. Ntaus kiag soj, yuj kiag, ntaus kiag lawm ntag na. Kuj los saib mag lawm as. Ub, ntses dhia ntsoog qees lawm ntag os. Mag lawm ntag puas yog? Mag kiag lawm ntag. Txhua kiag los soj puas pom mag li. Tua kiag los lawm ntag na. Puas mag? Tsis mag li. Mag ib tug lawm ntag na. Mag kiag ib tug lawm ntag. Mag kiag ib tug raws li nej pom ntawm no lawm ntag na. Nej tsis saib seb mas. Mag ib tug puas loj? Ub, luag nkaus caj dab teg no ne. Mag ib tug lawm ntag na. Ub, qhav tas zog. Nqa tis sab nram no soj. Nqa kiag rau nram no soj, tis sab nram no soj. Muab tso rau hnab lawm, tsov tom no na. Soj nram no soj. Mag xwb lawm, vag ntawm no na, nej sim saib os, saib zoo zoo na. Ua, tsis yog mag tus loj ntag los cas. Laib xwb li na. Maj mam na. Mag kiag lawm ntag. Tsis mag xwb os. Tom ntses na. Mag. Mag. Mag ib tug, mag ib tug ntag na. Mag ib tug lawm. Mag ib tug, mag ib tug pam mob. Tso kiag rau hnab lawm. Ntaus kiag tej no ntxiv lawm ntag lauj. Tshiab mog los mag lawm cas ne, los ntawm lawm. Mag lawm ntag na. Peb tuaj ua si hnub no tu si kom lom zem xwb na. Tom kev kom laib ntau tshaj laib tsawg qhov ntawd yog ib qho lom zem xwb. Mag los ntawd na. Mag coob kawg lawm na. Mag coob kawg lawm nej saib os. Tsis qees xwb na. Nej tsis pom xwb ntag na. Mag tiag ntag los sav. Coob kawg yog. Ne, tsis qees tiag sav. Laib tsawg tus? Laib coob kawg na. Ntau ib vag, ntau kawg na. Laib ntau kawg lawm. Ib tug nraug sab tim no thiab os. Tau laib. Tsaus ntuj lawm na. Lub ntuj tsaus lawm. Lub ntuj tsaus lawm na. Tsis mag. Tag kis no sawv ntxov na, peb yuav tuaj tua ib teg nplaum nyob rau ntawm no, seb puas laib ob peb tug ntses coj mus ua tshais no na. Hnub no yog thib 27 na, lub 10 hli 2018 na. Peb peb leeg tuaj ntawm no npaj khaws ntses xwb ntag na. Cia siab rau cov loj loj ntawm no khaws ntses xwb na. Tus txiv ntxawm no nws npaj yuav yuj nplaum rau hauv na. Sim saib seb puas. Sim saib seb ntses puas yuav tawm li cas na. Npaj seb seb na. Kuv hais tias nplaum quav dev na ha. Xav ho yuav tawg na. Ha. Tsis tawg. Cov kej tsis tawg. Tsis tawg lawm. Tas li lawm lauj. Npaj lub thib peb na no na. Npaj cuam lub thib peb na seb puas tawg na. Hav tiag tiag li lauj. Ntiav dhau os ntuj. Tas li os. Tsuag lauj, mus kawg lauj. Tawg kiag lawm ntag na. Coob tiag tiag. Ntses ntsuag qees haum xwb lawm ntses na. Kawg lauj, kawg lauj. Hav tas zog li na. Tawm coob tiag tiag no, tsuag tsuag lauj, tsom puag nrad. Khaws ntses lauj, khaws ntses lauj. Tsuag lauj. Tab tom mus tua ntses los na. Tua ntses los txog, tseem los tham txog Qhov peb mus tuag ntses lom zem tas zog na. Tus hnav tsho dawb dawb ntawd no tshaib plab tag zog lawm, thiaj li tau muab mov coj los noj me ntsis. Sab tas zog lawm na. Li dej. Tag kis no peb mus tua ib teg na, coj los noj tshais. Tau me ntsis xwb. Tau ob peb tug, tau thaj tsam li ob lus na, peb lus tej ntawd na. Tag kis no na, tib co pam mob thiab pam cas thiab daj tav thiab ntxim qab tas zog na. Raws li nej pom ntawm no mas ci ci hnyuv xwb ntawd na, hnyuv loj nkaus hnyuv qaib ntawd na. Ub, loj tas zog na. Lawm ib tug loj kawg. Tus npau thai ntawm no. Ub, cov tuaj yos ntses mas dej hav zoov qab tas zog na, ntxim qab kiag na. Ib me pliag peb kuj yuav rov qab pais ua ntxiv thiab seb zoo li cas na. Ntxim qab tas zog na. Cov nkaus ib tug los phais lawm ntag. Loj kawg kiag na tus no na. Ib me pliag cia siab tias tej zaum peb tseem yuav pom cov loj tshaj cov no ntxiv na. Cov taws yog hau noj na. Coj los hau na. Peb paub niag txiv yaj tub qaug yus. Tsis tau twb ntses pawg lug mas thaij, thaum yog thaij los laib tiag tiag no yog. Tab tom los hau ntses noj no na. Qab tas zog. Ci los kuj ci thiab na. No, ci nyias tas zog li. Hau na, tab tom hau siav lawm na, peb yuav noj na. Rau noj thiab rau ntawm no lawm ntag na. Yog tsis ua ib ce peb ua kuv hais txhob txiav lawm. Peb sim ua, peb txiav ib nyuag qhov xaim vim lub raj yas puv ces tso yav xaim ntawd ti nkaus cwb no xwb ces koj hlawv pem tuaj ntsawj tshuab ces pov na kuv hais na. Yog lub thib peb na. Tawg kiag. Tawg kiag lawm lauj. Ntses coob tiag tiag lawm. Tawm ntsoov qees tod li ntag lauj. Ntses los coob tas zog lawm na. Tso lawm, tso lawm, tso lawm. Tsis tawm kiag los mus lawm ntag. Ntxhee ntawd ntshe yuav muaj rau txiv yom. Muab ntawd. Yawg los zes tas zog li lauj, tsuag tsuag lauj. Pom ib tug loj. Ha. Yog tsuag tsuag lauj. Khaws ntses lauj. Nej os. Khaws lauj. Khaws lauj, khaws lauj, nej cov lauj. Khaws lauj, khaws lauj. Khaws tiag tiag na, nej los khaws tiag tiag na. Ib tsob cuam rau kuv mas. Los zes tiag tiag. Tuaj sib khaws na. Ntses ntab rau puag nrad tas lawm na. Ces peb tseem yuav khaws na, tab tom muaj ob peb tug ais noob tham nrog peb tuaj tua ua si hnub no thiab. Hnub no kuj yog ib hnub lom zem uas tshaj plaws li na, tsis muaj yam dab tsi pauv tau li. Sawv daws nrog peb lom zem na. Txiv. Ua yog, tawm kiag los ntag los. Hais tiag tiag. Tod li, ib tug li, ntab ib tug tod li. Tso mus khaws kiag. Lub no yog lub thib tsib na. Tau ntau na peb na. Tseem tab tom ze tus taws na. Ze taws tso. Ze taws tso mam li kom cig rau tus ntoo tso, ho li hlawv rau txoj xaim na. Nyuaj neeg heev na. Tshuab tshuab rau ntawd na. Haib tiag tiag li lawm. Tej no mas coob tiag tiag lawm tej no lawm. Ua no, lais tua los ne. Nram tus. Coob heev li thiab no. Thiaj li coob heev li ntawd. Puag nrad, lub thib xya na no las, cuam kiag mus lawm ntawd los. Ua yau. Mus de. Tawm plaws los hauv nej ntag, ntses los tawm ntsoov qees hauv nej ntag na. Hnub no peb tuaj tua ntses tau ntau tas zog na, tab sis peb twb faib tas lawm, muab tseg ob tug loj loj no. Tau lawv peb thoob dawb ntawm no na, tab sis peb muab sib faib tas lawm. Ua tas thaum faib no ces kuv ho tsis nyob lawm. Ces yuav muab cov no suam coj los ua koib ua laj ntag na. Ob tug loj loj ntawm no, ua ntxim qab tiag tiag na. Ob tug no zoo nkaus plab hlaub no, ob tug no na. Ntses nkaus xwb na. Tau thaj tsam ob kawg. Ces peb muab coj sib faib tas lawm. Faib ua pawg tag li no na. Peb muaj thaj tsam 10, peb yog 11 leeg nkaus na peb na. Tau ntau tas zog hnub no. Muab nram tus hav dej nram no los na, dej mas ntsuab xiab xwb. Hmo no peb yuav pw rau ntawm no. Ib tug phais phais no thiab os. Phais pem no ntau tas zog. Nws tseem phais cov tas zog na. Ne, tseem siv zog phais tas zog. Tso muab lav ntsev thiaj li nqa tau ib ob nyuag qhov coj mus rau poj niam me nyuam nyob pem tsev tos tos thiab os. Suam ob tug loj loj no coj los ua koib na. Tseem suam tas zog. Ntxim qab tiag tiag, coj los xyaw qaub kiag xwb ces leeg lub kua txob ib lo, ib lub kua txob ib lo ib daig nqaij, ib daig kua txob ib daig nqaij. Ntxuag xwb na. Ib khob cawv thiab.